Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiinisa ow'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezaara, nyinazaara, ishezaara, nyinazaara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezaara, nyinazaara, ishezaara, nyinazaara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Iwe, mwana, cabbage noreeba oku zinyeriire ezi? Mwana. Noomanya ngu hati niinyenda twongyeremu akandi akabazi. Akasente ko naakariire mazima. Yaawe waagiire omu sente. Akasente? Ndi haihi kukarya. Hati nooreeba, akasente aka ku waaza kukarya gye, hati tikwenda ogu omwata gukore gurenga. Hati mbwenu oine kureebeka ngu omwata ogwo tiwaagwikiriza gukarenga. Nangwa na muhogo ningira noogireeba. Ahabw'okuba ori omu sente zenyini. Mukanga kuhinga manya. Hati abanafu nimureera emikono, nyowe akasente kandi. Hati nyowe nkanye nkaza omu irobo. Hati nka itaka ryangye riri nyine hariya ahaifo. Ai nga Mukama. Mbwenu noomanya hati cabbage ei yaahika? Yaye woine cabbage yabonire eri omu sente. Mwe bashaija mwe. Kandi n'enki? Kandi n'enki habwaki? Kamuhingira aha rufu. Kandi n'enki? Kandi habwaki? Tihaine eki mwamanya? Niki ekiriho? Hati shi muhara wa Rwabinga ou baabaire nibeeta Kakuru. Tibaareeta eshanduuku? Ogwo owaabuzire kare, ou Rwabinga ataaranga. Eri izooba hati hati baareeta eshanduuku. Esanduuku, muhara wa Rwabinga Akankunda niwe yafa? Muhara wa Rwabinga, ou baabaire nibeeta Kankunda, ogwo owaabuzire, ou Rwabinga ataaha naaronda, baareeta eshanduuku. Hati imwe muri aha muhingire aha rufu. Orufu ruri aharuguru aha. Twata kuki mwamanyire? Hati mwe niimwe eki murakore, tihariho ekindi. Muruge omu musiri batabateera fayini. Reka nkyagambira abandi abataka. Reka tukwete abandi. Hati mugyende, mugyende, mugyende n'oruku. Mugyende n'oruku. Ahabw'okuba mwakyerererwa. Haya. Aka n'akakwe. Ahangaha muzeeyi. Omuhanda nawe mwagusiga hariya enyima. Mwahaba! Reka nze mbashoboororere nyabura. Omuhanda guri enyima. Reka nze mbashoboororere. Nitubagamba ngu mwahaba ngu tushoboorore, noshoboorora ki? Ahangaha muzeeyi, reka nze kushoboororere nahika aho. Chairman. Bareke, bareke. Reka nze kushoboororere nahika aho. Bareke. Ati mbakoreho. Komujumba. Wangi. Aba bantu aka kakungu ku baazamu aka, hoona aha ntwihaho amagara. N'embabazi. Mbagweri. Obwishe, hati otware ebaruha egi, abantu bagishome, bamanye omuntu waabo oku afiire. Mani batumarira. Twara ebaruha nyabura w'ow'eishe-emwe. Irooko maama. Ahari taata wangye omurungi, onsaasire ahabw'okukushwaza. Ku ndeebire naaburwa amaani, naahandiika ebaruha egi ngu bagikuhe. Taata ku ndaafe, omanye ngu naafa ntakufiire. Okandwanaho, zaarooni zaakuza omu maraka ngu nkaashoma. Haza nyowe naareka kushoma naaza kushwerwa. Taata! Taata, ninkushaba onsaasire. Omushaija owanshwire naayetwa Mbagweriire. We nankunda, kwonka ab'eka ye tibarikunkunda. Taata ku mbaire kubi, ibanye abaire atarimu, naagambira maazaara ngu anyambe antware omu irwariro. Maazaara yancwera omu maisho. Naagira nti shana nyije nkushangye taata, kwonka naahika aho naatiina ahabwa zaarooni ezi wandiiriire. Haza nkatoroka, nkabura kushoma, nkatoroka nkaza kushwerwa. Oh, nimpendera nimmanyisa abaishiki mwena, muheereze abazaire baanyu ekitiinisa. Waayenda kukora amaka, banza ogambire abazaire baawe, bamanye eki orikuzamu, haza nibaija kukugambira eky'okukora. Kuri naamanyire nkagambiraho taata, mbaire ntakwija kutiina kugarukayo owaitu. Taata, taata nsaasira. Taata nsaasira. Kandi n'omushaija wangye Mbagweriire omusaasire. N'ab'eka ye Komujumbi na Korugyendo nabo obasaasire taata. Ku ndaagumizemu naafa, oryanshanga omu iguru taata, bye. Buba! Kwata, kwata. Hati ekintu otakakyetegyereza. Hati. Shaaha zingahi? Muzeeyi nyabura okunganya amagufa gaawe oyemerere ga busingo otatengatengeka gye. Ruhanga naija kukubaasisa n'ebi noobirabamu. Mpora. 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 Mwana wangye, mwana wangye. Humura, humura. Mwana wa mama. Humura muzeeyi. Eki n'eki, muhumure, muhumure. Hati nimumanya eky'okukora. Mureke tubaikirize baije. Ku baraamare kuhika, tubateeremu kandi twaheza tubashugise. Nyowe Kakyama tonkwasa kuteera abantu barya. Reka mbahe obwengye. Nitubateera. Reka nkuhe obwengye. Ahobwe mubareke baije, ahobwe mubashugise. Mbagweri, ija. Komujuni. Wangye. Hoona aka kakungu kaba aharuguru aha nitukiihamu amagara? Nibatwita eriizooba. Aba bantu aba, oru rukiiko rubanzamu oruntu rwihamu amagara oru? Batwita. Mubateere fine, mubashugise. Nangwa chairman yatiisa emirango tujugise. Kayafiire shonga Bagyende bariiremu otunyafu. Baze kuryamu otunyafu. Ezi n'enkoni zenyini nituteekwa kuteerwa. Nka kya defense kyaba nikikuruma. Hoona shi ogu yaakuburira omu kifuba noosigaza amagara? Ezi n'enkoni zenyini na hati na waahunikiriza gye nooza kuhurira zikurura. Nikireeba nk'ekicuncu ni nk'engagi. Konka. Mbateera mbwenu hati. Mbwenu byona niiwe waabireesire. Konka kandi k'omujumbi. Ebi byona kuruga k'omujumbi ngu esente waziheereza omuntu. Ebi byona nimwe mwabireesire. Mureke tureebe, mureke tureebe ekiraaruge omu rukiiko rwabo. Ku biraashobe, mugashabe enkokora, niho naabagambira. Kangume enyima mbahaire security tureebe. Kandi security tiwakubaire ori omutsigazi ori aho oyebembeire abantu ngu security. Naanye niinyija enyima. Mugyende, nimbashangayo. Imwe, nimwije. Mwije buzima. Bareke baije. Reka baije. Ashika batwita, bariyo nibatwita manya. Konka shi, reero tuzeyo omuri oru rukiiko oru baabarimu. Mbwe shi ka ni kabengo kataseera omwe, ogizire ngu nookoyo nkahi? Ngaha, naitwe kunu n'okusiiba omu kuziika. Mugire obusingye, mwije. Ngaha mwije. Mwije buzima, mwije. Mwije. Barikutweta baihire aha mutima. Konka mwije tugyende. Mwije tugyende. Muruge. Mwiroko. Mwiroko. Twije aho. Hey! Nikwo byabaire nyabura we. Nyamwiza bareetere omukiika. Reka bahuumure. N'obusaasi n'enaku n'okucurama. Haza ogureete oguteeke hariya mwana wangye. Reeba hanu, reeba aha. Muzeeyi nyabura we yehangane. Okunganya amagufa gaawe nyabura we oyemerere Kabusimba. Mukwase aho abasigazi bangye. Reeba muteekeho muti. Muteekeho muti. Muteekeho muti. Muteekeho. Mutamucuruka nyabura. Sanduku eraza irembo. Mukwaseho muti. Giriza aharuguru hariya. Otyo. Kwasa aho. Wagenda wagwerwa akagwe. Mbwenu bantu mwe, mwehangane. Hati muhuname. Nyowe nka chairman w'omwanya ogu, niinyenda ngu mugire obuteeka. Byarara. Wangi chairman. Mwana wange. Elooni tinkagishashwire. Omwana wangye. Omwana wangye. Mushemereire kureeba ngu buri muntu ahu ari agume ariho, tureebe ekindi ekiragyenda omu maisho. Ogume ahu ori, twende obuteeka. Hati omwanya gw'okutuheereza entebe kandi mwareeta enkoni. Mushutame, buri muntu ashutame ahu ari. Naragiira nka chairman, shutama ahansi. Mutuheereze entebe. Omwanya gw'entebe mwatureetera enkoni. Bashaho. Hunama! Hunama! Iwe! Defense! Kuja hapa! Hurikiza kurungi. Omwishiki yaareebeka, gyenda omu kihome obagambire barekure Bashaija eshaaha egi. Mbagambire ngu omwishiki yaareebeka nainga afiire? Gyenda ogambe eki naakugambira. Omwishiki yaareebeka. Mbagire ngu omwishiki afiire? Defense, tulia kwanza. Yes, sir. Gyenda ogambire abasibire Bashaija bamurekure omwishiki yaareebeka. Yes, sir.